Hacer abla nasılsın? Hoş geldin. İyi vallahi görünmüyorsun çoktandır. Efendim canım? Canım, müjdemi isterim. Hayırdır ne oldu? Style Mac dergisi seni yılın fotoğrafçısı seçti. Ne? Nasıl yani? Gerçekten mi? Evet. Kim söyledi? Kimse söylemedi, ben kendim duydum. Ya, çok heyecanlıyım canım benim, tebrik ederim. Sonuna kadar hak ettin, seninle gurur duyuyorum. Mankenimiz hazır Ecem Hanım. Tamam, geliyorum. Canım, benim kapatmam lazım şimdi. Kutlayalım bunu mutlaka, olur mu? Tamam geleceğim birazdan. Savaş Bey, savcıyı almışlar, bizi bekliyorlar. Efendim Şirin Hanım. Evet çıkıyorum ben de. Bir şey lazım mı? Tamam hadi eyvallah. Şaşkın. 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 Hayırdır, erkencisin? Bir işim var, geleceğim bir iki saate de. Bizim Şaşkın'ı gördün mü? Az evvel bir kızın peşine takıldı. Ne tarafa gitti? Bu tarafa. Ulan Şaşkın. Hadi. Çocuklar bir bakın hele. Benim Şaşkın vardı ya köpek. Buradan geçti mi? Siz kimi kaçırdığınızı zannediyorsunuz? Bırakın dedim. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Çözün beni. Kimsiniz lan siz? Bırakın dedim, bırakın. Bırakın beni. Karşınızda koskoca savcı var. Evet Savcı Bey. Şimdi seninle bir soru cevap oyunu oynayacağız. Endişelenme, çok eğleneceğiz. Şimdi sana bir soru soracağım. Ve ilk sorduğum soruya yanlış cevap verirsen bir parmağın gidecek. Tamam mı? Soruyorum. Soruşturmadan vazgeçecek misin? Bak, evet diyorsan böyle yap. Hayır diyorsan böyle. Hayır cevabını kabul etmiyorum. Hayır diyor galiba.
Bir daha sormama gerek var mı? Anlaştık değil mi? Asla. Dışarı. Çık. Ver şunu. Kartı ver. Ver dedim. Kemerimi tut. Kemerimi tut. Koş! Koş hadi! Kemerini tutup gidiyoruz. Koş! Koş! Koş hadi! Gel. İyi misiniz bayan? Sakin ol. Geçti. Sakin ol.